Hati njani kunokuma? Makumbukira tisanachite chisankho. Mene ankasekera zawo nkhani ya kupuchala. Ya kupuchala. Imeja swenda lenga kumbinga. Ndalama, kukasiya kupuchala, adavala masuti, adalemba puchala ukafosa fetereza, kulipirako ndalama idali kampeni tu. Ndipo akongesisama mwanayo madzi. Koma adachita chotheka nthamene mpana 700 million ukatengedwa kumene kuja. Okay. So kwatuluka kalata statement yochoka ku bungwe la Nocma. Bungwe la Nocma ndira mweli mayang'anira nkhani ya mafuta. Kula mafuta mdziko muno agalimoto wa diesel, petrol. Akuti iwowa akugwira ntchito ndi apolisi komanso a banki ina ya ku America. Okay. Kuti alondoloze ndalama yomwe idalipiridwa 700 million kwacha. Okay. Atapusisidwa ndi anthu ena amene akuoneka kuti ngachinyengo. Panali kampani ina yomwe amagwira nayo ntchito amene wa Nocma. Okay. Pakati pa August 2025 mpaka fika January 2026 yomwe imagwira ntchito kunakala yofuna kuti itibwere mafuta athu akafika kuti atipangire hando ndani zinthuzo. Okay. Mafuta aja titani nde kuna sala ka balance. Okay. Ka 700 million malawi kwacha. So chamweplo akhala I think from January mafika chamweplo akhala kulandira ma email osiyana. Okay. Kuchokera kwa mayi wina amene iyeyo amazita amagwira ntchito ku kampani imene yomwe inathandiza Nocma kuti mafuta akakafika pa kumeko kunakala apange process yonse abwereze komo. Ndakhala kulandira ma email osiyana kukumbusa nkhani ya ndalama ija. Nde akuti tsiku lina adalandiranso email cha mu March kuchoka kwa mayi uja owauza kunena kuti kampani ija yasintha bank account. Musatumizire ku bank account tidakutumizira nija koma tikutumiza bank account ina ya bank ina ku America. Ndiponso kunabwera kalata yochoka bank kusimikizadi kuti awawa alidi ndi account kuno bankiko kubankiko banki ya ku America poyamba kudala akauntina yomwe chitiza payment yoyambirirayo ne balance mayi amafusa balance yo ati ngati kandi ogwira ntchito kumeneko kana ndi udindo wanji kampani mwe idagwira ntchito Nocmayo pankhani bweretsa mafutayo akafika panakala apangire china chiyonse clearing kaza shipping za chani chifukwa kuti Nocma imapita yokha ukapanga zonse pamene ukhale ngati agent tingatene kuti doba wakumeneko abene amakupangira zosiyana patipo pamenepo nde mayiyo adatumiza account mutumizire uku ile mbakuti chakuti mene akanyamata akujeni kuzomba maximum uzodile kuri Steve konda banda imangofika yonje message mutumizire uku mutumize jai ati jayo yatima anyamata kuzomba maximum poli leja yatima muze kunabala nda wala uzokuti ijayo tasita mutumizire uku ndikutokala atochoka ku banki yovomereza kuti yayi zile ndikumeneko awawa ndi account kuti kumeneko ndakuti awapoona ndi chikhulupiriro chawo zili mukalatamo adapanga process ndi banki yomwe imasungira kuno ndalama ndikulipiradi ndalama zija patatha 2 weeks mayi yemwe uja adayimba foliso kufusa balance kuti ati kudikira bedu balance ija mese ndatumiza ife sidatifike yemweyo ndapana pereka account yemweyo akabwera kufusa zo balance ndipo mwino sidapangitsawa Nocmawa kuti apange ripoti ku polisi iyambike nkhani kutani fufusa koma nkhani ili ndi mafunso ochuluka kwambiri Nocma ndi bungwe lalikulu sikoyamba kupanga process ya mafuta mdziko muno imatsatira njira zonse zoyenerera zidatheka bwanji zidatheka bwanji process ito ya ndalama mboma makafuna kupereka simangochitika komanso mayi ayimba bwanji foni kawiri akuluakulu pali mafunso ochuluka pa nkhani yangoneneredwa pamwamba nkhani ngakhala kuti kufufuzidwa koma mwina
tikhulupirire kuti ochuluka. tidzamva malipoti ake ndi zotsatira zake koma Malawi nkhani ndi imeneyo alese waimva chiganizo akhoza kumapanga yekha mwaimva amene tayineneramo ndimene zilili mu statement sitinawonjezere sitinachosere ndi statement imene yatuluka mutumizire uku kenako imene ujati mutumizire uku uja fusaso balance ija mukumvesesa ndeno ni nkhani yomwe ili kunjako tingalakwitse tingafuse mafunso ena mapita kumaopsezedwa koma nkhani ndi imeneyo zolankhulazo ndezilipo zokufusafusa ndobara ndinama ndalama za misonkho yanu tipemphe kuti kafukufukuyo achitike mwinanso atiyendereko bwino fanira maingi kafukufuku ndama